Mîyerde cinî miron, laj cinî şin von Eyşî daya xwu bîyer, wa kî mi di bimon, wa uca tenik nîmon. Laj cinî vêr qral di xizimkarî kên. Şin daya xwu an kîye xwu, o ser se şin guri, şon zî yon, dayê yi pers kena vona: Lawo, ti hê dîwon qral de yên. Di vaj, çi xeber esta? Laj von: Dayê, willa ewro yo cengo pîl bî. Zaf îson welat id ome kiştiş. Dayê vona: Of, mi zî va bena ti yo xera weş wên. Ena sîyê yo xera? Ruej bîn laj onca şin guri şon dîyon, dayê honca pers kena vona: Lawo, ti hê dîwon qral la yên, çi xeber esta? Laj von: Dayê, willa êr dizd kot xezînê qral, sîm û zêrdî heme berd. Dayê honca vona: Of, mi va bena ti yo xera weş wên. Ena sîyê yo xera? En yo mudet îna dewam kên, laj von se çi xeber don dayê xwu, dayê begom nîkena, keyf dayê nîn. Rojêk embaz xwu ra von: Hal hewal dayê mi îna wa. Ez şon şina kî mi ra vona çi xeber est, ez vaj se begom nîkena, keyf ay nîn. Embaz zî von: Eg ti êr şê kîye honca dayê tu pers ke va çi xeber est, vaj, vaj qral yo ferman vit, vat eg kom hay cinê extîyar zerrê în derî ra hîrê satil aw kaş ke dîyar, ay zewjinena. Şon dîyon laj şin kîye, dayê honca persena vona: Lawo, ti hê dîwon qral la yên, di vaj çi xeber est? Laj von: Dayê, tu nîşnawit? Qral yo ferman vit, vat eg kom hay cinê extîyar zerrê în derî ra hîrê satil aw kaş bik se, î zewjinena. Dayê vona: Willa ez daya tu wa. Şar hîrê satil kaş ik, ez 10 satil kaş kena. Ser se wurzena we, vênena lej xwu, şina zerrê derî ra 10 satil aw kaş kena dîyar. Û laj von: Temam dayê, ti xwu hedre ik, vona ez şon dîyena tu bena dona mîyerdê. Laj şin gure şon dîyon, eg dayê xwu xemilno, xwu kîyo rind, dayê xwu erzon astuer ser, bin yo kud non ro, von dayê ti îtya vine, ege binêna wext berburî yên tu bên. Dayê vinena eg berburî bî, berburî nîn. Şon dîyon bin tarî, sot vergo zirt, sot heşo yon, cinî tersena, lerzena û xwu ri xwu vona: Meters leşê mi, meters gönê mi, mîyerdo ho yon, tu bên kîye xwu, tu verekê xwu di kîyo nona.